Kiyin ni, January ni 4. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Khangtang Thu khatna, a lian 29, a neu 10 pan 16. Na khempeuh nang kiang pan hong pai hi a, nangma a mah nang tungah a hong pia ka hi uh hi. Khangtang Thu khatna, a lian 29, a neu 14. A thulu, Pasian tungah pia kik. Kum khat, pawlpi makaite in kalsima sumpi piakte banah khuttawi piak beh dingin gen uh hi. A vai pen tual sunga innkuante panpih theih nadinga kizang ding kimawlna innpi khat lam ding cih ahi hi. Cinglo hat, disability, khat kibawl nading zatui tawh kisai nakpi thu ka nget khit uh ciang, ka pasal kiangah, "I hih zo takpi mah diam?" ka cih leh, "Pasian tungah i piak khempeuh pen ama a ahisa vive hi," hong ci hi. I kitangsap khempeuh aman hong sik ding a cih bangin hi takpi hi. Kum 10 val khinta, ko pawlpi panin tua innpi zangin mite ading panpihna tawh Jesu na ka semsem lai uh hi. Khangtang Thu khatna, a lian 29 ah, David in a tapa Solomon pen ama zaluah ding pa le biakinnpi lam dinga Pasian telpa ci-a dinpih dingin a khensatna Israel makaite kiangah gen hi. Mi khempeuh in utna lungsim tawh pia ahih manin lungdam uh hi. David in Pasian min phat a, "Vantung le leitungah a om khempeuh zong nangma a ahi hi," ci hi. "Topa kote Pasian aw, na min siangtho pahtawi nadingin nang ading biakinn lam nadingin ka piaksa uh hih a tampite zong nangma khut sung panin hong pai hi a, a vekpi-in nangma a mah ahi hi," ci-in thu ngen hi. Pasian in eite ading hong sepsak le hong piakkhiatte lak pan a diakdiakin mimal a Jesu tawh i kizop theihna thupha lungngai hi leng, na hoih khempeuh hong pia Pasian tungah biakpiakna, lungdamna le itna cihte ama tungah i pia kik thei hi. Na khempeuh Pasian a hi cih na phawkna in piakkhiatna tawh kisai na muhna hong bangci kilaihsak hiam? Nang hong kikhelsak manin na lungdamna bangci lahkhiat ding na hiam? Itna Pasian, phaltaka hong piakhiapa le cihtakna tawh hong sikpa na hih manin ka lungdam. Amen.